Oke guys, saya akan mau review senapan Panzer Mania. Ini pansernya saya, ini senapannya SFP. Ini saya punya senapan, langsung aja kita buka guys. Ini PE nya ukuran 4x8 ukuran 3. Terus yang ini kacamata for aris buat tembak ikan. Dan ini guys, tuh aris. Ini sokokan pasar untuk di ini larasnya, ini masukin sokokannya pakai ini. Terus ini sarung tangan, ini sarung tangan guys, biar nggak kebeler apa kena tangan. Kalau kena tangan kan sakit, pakai ini sakit. Terus ini benang PE gulungan balon guys. Ini senapan saya guys, harusnya Amazon nih, mereknya Amazon nih, oh, ini topping grendel nyampe 6. Ini bedil SFP ya guys ya, tapi pakainya topping. Ini aninya di 2000 tuh guys, 2000. Ini kalau buat masak saya pakai trek 1. Kalau di air yang dalam saya pakai trek 2. Ini saya pakai korek buat ini biar mudah. Ini jaring gas buat ada ikan. Ini minusnya guys, minusnya pasar, ini minus pasarnya tuh. Oke, sekian dan terima kasih apabila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.